Oh yes, we asbog hiri so boros is fuide sheer needing when der schachten is kante. Agus céad de blian a cheilure ag Scoil níomh Gobnait an Nuacht Chaoin. Cé gúiltí cheangan na Scoilnaí is lúsa tíd, tá cáil na litsteachta agus an bhéal idir ar le fada, agus baint nach begacha le scéal chearta sivíalta na Gaeltachta. Agus seo rís tarnas leis an múntorm mór na firtéir. Tá spántas breagaí an raf, stair na Scoile fáiltethe. Agus asbog chiaraí i grá efrin, nuair a thugann Scoil Rún Chaoin féin geúra dintar a garta. Ciad bliana ar a bhód, inniuh bhí scialta agus caoiní cín is sile ó hiarghaltaí agus múntóirí. Alla hása bhar fad, bhí go híhann ar fad. Chiad Scoil, hána ar bhaisciil ar dúis ó bhaile chala. Bhí sa, agus bhí sé bus a chlós of that agus bhí chuir le dúis haisí techt. Ceap ysgrifau Scoil anna fór an orsyn. Ceap yn mynd i sgwtsi anna fewg. Ní bhí chan ocras rah. Bwylín ban. Agus banne. Wedyn tyfio se gear. Ní rúnfar Scoil Rún Chaoin. Is hecht na seachtodí bhain an Scoil bheag seo ceann líntamach í dúnta gin rialtas, má sead ní dhéalach muintir Rún Chaoin, chuthas am an mar seála go crín na cóchta. Is hasig wend al fáda leis ála fi go fuist. Os rhaid ag éidirach na coscan agus ar scéal a dhéintnta. Bhín heavy gang an uirsin agus na Gardaí, mar run na ramar a súla, agus tháinig ar go brúdúil agus brúch le taobh agus búrdálach chuidigin. Agus bacásalam mar nítain mar charta fear ceáil. Well, tegan na héine tácht Scoile cosúile Scoil Rún Chaoin, mar seasan siad ar ní gná Scoil í seasan siad don ghaelachas agus da phobal na héireann fé mar bhhailithe é bheith. An ghaelan, an cultúr, na hauráin, na dánta, na scialta, tá dí cóin so. Is mó cór tá tucaigh an saoil le ciad bliana nuas, ach ní hagan éanachthrú ar na leanaí. Cad an nod is tíise livníis? A téirí bheith gin obair bhaile nocht. Seán Macatíigh, Nuacht TG4, Dún Chaoin. Agus na bhfuiln teachtain seo ar timppla na tíre, ó na bhuiin ar fad bhí man éibre agus weimse ímarne chanéile. Go gasar ar a chéile rísmuid, slán agus beannacht.